Xanana agradese ba joven nia komportamentu iha vizita Papa Francisco, no husu joven sira labele lakon esperansa, tanba governu sei kria servisu ba timoroan sira. Iha ámbitu serimónia taka konta jerál Estadu tinan 2024, Primeiru-Ministru agradese ba komportamentu no mentalidade joven timoroan nian, hodi kria pás no armonia iha vizita Papa mai iha Timor, iha fulan Setembru tinan 2024, no husu joven sira labele lakon esperansa, tanba governu sei kria servisu no loke oportunidade ba timoroan sira atu kaer rasik destinu nasaun ne'e nian. Agradese ba juventude ne'ebé hatudu dezde vizita Papa ninian mai, hatudu mentalidade foun, hodi kria armonia no pás. Ida-ne'e mak ita presiza, ida-ne'e mak lori ita-nia rain ba oin. Husu boot iha 2025, joven sira labele lakon esperansa. Tanba ita sei esforsu an hamutuk hodi kria servisu, hodi loke tan oportunidades ba Timor atu kaer rasik destinu nasaun ne'e nian. Ne'e duni ita hein tan uitoan, ita fó karik ita demi dehan adeus ba tinan 2024. Não. Ita sei esforsu hotu, esforsu an, 2025 sai duni tinan ida ne'ebé ita bele ezekuta saida maka ita-nia rain presiza no povu ne'e mós presiza. Xefe Governu hein katak tinan 2025 bele lori mudansa iha komportamentu no mudansa iha mentalidade atu serbí duni rai ida-ne'e no povu Timor-Leste. Ita hotu hein pasajen do ano 2024 ba 2025. Ita hotu husu ba Maromak no husu ba malu, 2025 bele lori mudansa. Mudansa iha komportamentu. Mudansa iha mentalidade atu serví duni rai ida-ne'e no povu ida-ne'e. Ita hakru'uk ba mártires no eróis sira hotu. Hakru'uk ba beiala sira, tanba sira-nia mehi la'ós de'it atu hetan ukun an, maibé atu dezenvolve rai ida-ne'e. Antes ne'e, Sua Santidade Papa Francisco nia vizita mai iha Timor-Leste iha fulan Setembru tinan 2024, hala'o sorumutu ho reprezentante juventude Timor-Leste hamutuk 3000 iha Sentru Konvensaun Dili ne'e, fó motivasaun ba foin-sa'e timoroan sira atu sai autór ba pás. Ekipa kobertura GMN.